E momoa na o tale vai a fei, whatulo watu I pa ia ma mamalu Samoa. Wala ngā se leo ma soli vale le upenga o na ua mana mia la o tofu soswani. O na whainga palota le tu malo momoa I le City of Long Beach. E whamutaina I le vai aso asau nei. O leo te talo sanga wha maulalo atuai I alo ma whanau o Samoa. Lo no pia I Long Beach. Se fisoswani mai la tomu whainga vai vai. Le solua November 5 le tulai fitu I le tai ao. Le awhai aise ngā ruenga whaiu. A wale se ilinga malo. Au se no fuanga fo I mo tātou tangata I upu whaia le neo tunuku. O nisi neo tiu te lo mana mi ai sa o dofu so soani. Mo mua ta vale ma ave ta vale. Mana mien tangata le sene la utangata I fale palota. Lua telefoni. E wha manatu I tangata palota le taimi ma le fale palota e palota ai. Tolu telefonia te mai. Wha manatu I tangata palota e ala I le Facebook, Messenger, text ma le emaili le taimi ma le fale palota e palota ai. I ma le memule muli o le tapo inga. Le upulava le atunu ue le siri le ta ilo le tapo ai. Le meleo le afa mumu le mangalafu. E tu I ai le muri papanga. A olo whaiva le autotua I le nato e aso o le whainga palota I Long Beach. O le tu lae valu I le fiafia tapuni ai fale palota uma. Ma whaita wina I loa ma le palota. O le a whaia nei ngaio I ngā uma I le hall al Second Samoan UCC Long Beach. I tuatusi ono 55 Cedar Avenue. Whamwe moe o le a whautangia mai le nei talo sanga vai vai. O whaia I le aba ma le whaalo alo e te tawai. Ia manu te leina le whasau ngalo tātou o tunu u. O la o tau o ono mispo wena tangaloa. Mai o tau manu ia.